Okay, hello friends, welcome back to my YouTube channel. Okay, and okay, so pini a-content putangte neliphan sitame hala ekta video ne upload, viral video ason lo neli YouTube abang hala di viral o-e hala ekta video osomar lo lapen neliphan sitame nening sitame nangpathedun abang sitame do, nephan sitame di comment sitame nangpidun, nening nangpathe le he, alangliphan sitame choro lo. Lapen comments ke lapu dolo, la porhe det nang, la langdet non dei, ne sitame porhepo. Never give up, bro. Pijo pijo pen viral po mathari, bro. Nangli le klem pon pameka non, bro. Never give up, bro. Lasi alangli sitame nephan comments along nangpidun lahelo yo. Ako next dothulang lake nephan pusitame number sitame nangkehang, alangli sitame lahelo comments yo number nangpitha ko pu abang, edi la number nanghang abang. O neli jongsi nangtum number nangji pulote neli Facebook page do, lahelo Facebook page abangke, Facebook page ladak do, la langdet non, ladak edi neli along Tom Kramsa channel pu search non, ladak Facebook page do, dak endet non, ladak neli contact number dolo. O pini content pusitame la-ansi kangton ason lo, neli video abangke ne kai tame thi-o upload abang ta ding-o-e, amat neli mek sitame keso don atum alam abangke jo. Non lom isi akeso do alam abangke hala corona ason lo aphrang, corona non pining 2023 ke imek la, imek alongsi di mane er tan iti jalo mane spec sitame yo chethan nangkoklo ne pusitame di spec abang use nangkoklo, non sitame neli content upload bor-ilo non pusitame di. Okay, pini avideo putangte la-ansi kangton lo, jongsi ne channel jongsi akim jang pote like, share, comment, subscribe ik tha.